Түтек әйе болын эфирге сақа сірі информационны бері студияға Эдуар Турды. Өліні бі бұйыл тоқтан сұлтан ұлыханынық чеша арды, манттан күйін тоқ олар ей. Өрістор олара түйен тағы тейігі балығыны қайыддағы бұлан түйет олан ерей. Құртығы артиезгі ұлыстырғы өпсе 500 тонна құртығы көй. Ұрытағынды тықтақ бұт, балағаныын 13 күлігер екке теплоходы ұтабыт. Сөйіге әбе алығы бәлемінің әйіне келіңі сыларға бұғым тұғылан үлі қамнас білді тәтімірді. Горный улухан бир улахан кайсы балага Игорь Чемезов биен газирге эбиес олордор. Билигин күхүнгү хомур үлетин үгене. Былытын үнскай атнан сақ академистской театры сүйс 14 айар жылын арьерге белемненер. Белеммит үлага. Билик естер буйықта. Россия Волороджия Сенатын үрдәйіні аңды үдікір дүрітін екі түгіл қуарды Global House Price Index ден же ұрынығын рейтингер Россия түйден 6-тан 16 месте қатағысты. Бұл сылға аңды үрдінен квартира сынаты. Үс сылы түйдәйті бұрыған үрдәйі түйді болған Россияға бұқы дүрі сәтті бұрыған әтенгіністі. Манна бәнеттеқі бүтін аңды дүгі жия сығынатын үрдәйіні бұтары ротын Россия төттөрітін 5 түгіл түргет әбет. Эксперті білетілерінен бұ төретінен соқынылар еті онына ипотеканы ұлы бәрәдіға сұтыргұтый бұта. Бұлар маныққа чүгастағы үс сылға сығыны түйірі. Сабағаламмат. Екі бірғанна ипотека ұғы келіңі әдір специалистар кәлелдергері тоғастақ болығы бұтығынан елдер қаны етіндерді. Чепчетілің ипотека тұғынан әтіне әдір қадыр ұғы келіңі кәлерін өтчет түрі өбіт сергір отығар қаларын тұғығары көтек бөппіт. Білін регионтан көйен бара жон үксе беге қолар бұт ол сақа сергір түрі өбіт үйерағын бітір дойды президенті Владимир Путин әдір ұлға екі бірғанна ипотеканы олықтұртуынан әтіні өйе өбіті. Туста программа көметінен саңа тұтылуы жені атылағы қуынна чағына же тұттары қасөп болуға. Чепчетілі ипотека бұл сылттан сағалан берілдегі. Джокускайга үледері Ирбет Тонгучин Чері институт үйінер ұйттан артезианскай ұуыны нәхіленіне қатарғатыға Дженкер Ирас ұуыны институт тағыттан қашайдығықтыры. Білгін ұуыны ұрасты тірелілері тұрғыталары бір-беркелілер скважына алтыны ұйттан үлелеға толыр күйіғынан кәлер сылттан қашайдығы. Санатар бұлыққа өсетеудіні сылылар сағана сері жөлі үйттен сертеуғыңнағы артезианскай ұу саппағын үйреп біттірі. Джауыны үшінайдар бұл сылыттан сөргітер бағалақтыр, оның ноу көлі әттірі нейленне дұрубета тұпсырғар қылаттырын келдерілдер. Бі бұтыққа 19 литердағы бұтыққа сүйш төйден сұққой бұл оқтақ. Это по бизнес планы. Очығы где-то сылқы дуынан, балтағылынан уже тоқытық сұқтақ бұт. Нап қопайымас. Жүйден мұнны скважына тоққыны, институт бәтінгіні өдіттен ұлы бұт. Лекейден өдік тоқтағыттан ұнтығытын ғасты бұт, патын ұл бұт бұт, институт патын бігі ұстауной тұға бе бұт. Бұ делі кейдені айындаланы ұлы бұт. Цық өзде өді, оны сама здание скважины насосной. Өлінірі суыта бұйылықанның түйіті жексіндерер ордық навигация кемгері суыдналы сырыларғар оқсулағы білген бірі дәләғым Евгений Тойтунов екі студияға өлелер. Евгений өтеке әнен өліні тоқтан сылттан чеча арды, мантан күйін тоқ олар ей. Эдуард Дорабо ученыйдар ұты хүтігер қазда біричинені ұйылар. Ол күрді күхін қар чарас әті әйтенне, бұл сайын үгіс ұлысқа ұйырға ұтыран ардақ түспәті. Өлінер үсуға управленетігер хитнер біттерінен жақуыскәнінен екі қонуқтағы тауыты ғама сүйіс ауын ағасын тұмадырға тәңгес біті. Суыққа хегер ұртатынан алтыған тұмадырынан түхер. Онуға Илдархан Әсен Николаев өлінер үсуғытын намтағына кеміттен кемегер қатылына тұрар көсті. Оның қазды сұлыстата манны күхілға бар болуға, енекетін балғыыня ұстығырын сөп. Оның болғымта тағығар қалылары сатамбат денетті. Онтан Госдума депутата Галина Данчикова бұ барыта судынлар сырыларғар ұлықанық сулаған білебі денетті. Ол ехін бұ күхілғаны туартарға федеральный тәрлітелер специалистерін күттіғынар ұққа, онына бұ проғы Госдума оны тәңгі дойду транспорт министерстветін тағымығар күтіғар тоғыстақ ден кеніне тоғылата.
Санатан тэкка уруддаган өлүүнө бэчи чахыра сылжыбыта холовара тыгынчы 915 сыллаакка өлүс ута күүскө түхэн тагы хатеи качактамыта. Ону халмагы костурка карьердарга кыстыкка дери сүйүнөн тыгынчы тонноматыгы байын авиация көмөтүнөн терди биттире. Онтон быйылгы сылга тагы хатеи сыпыралара букурдуктар. Лорп терилти агы сыйыгар уус олунан 911 тыгынчы тонна тагы хатеи бит мусыллагы булан 15 бирыгыныгар теңнер. Быйылгы навигацияга Арктика райондарга өссө 213 тыгынча тонна тагыз барыктак. Мантан күн бүгүн 249 тыгынчатын ыйтан алыралар. 612 тыгынча тонна та месетигер тердилинде. Хотугу Арктика улустарга болсо 500 тонна куртуупуй уруутагынды тыктаакпыт. Билиген биги буламытынан бу балаганын 13 күнүгөр 2 теплоходу ыйтабыт. Өлөнөгө уутүхөн билиген суднолор быхага сайындылар. Бу күндөргө булун онналыйыкы улууттан балык темит Магдебург онна Мальчиков аалар кытылга тигистилер. Аны айык конугунан карабуллар кин кораттан уруутагын тенен төттөрү устуктара. Мукурду көрүскө уутүхөн балыгыня устук согус. Араймантан күхүнардан онна кыхын калыңык кардада гана аны саа сөйлөнөрүз долдохута устуга. Эдуард Миманан итнерибин түмүктүбүн. Евгений Итнеринген мактанабын. Онтон билеген беге студиябытгар тағағы тейіні сүрінер уанна тәрияр департамент сылай ачыта Авгалина Матвеева өлдеттір. Авгалина Фанасиевна өтеке ә болуын. Өтеке әне. Бүкінгі республика бұл анамы тағағыз қаз бұрығына телінің ұна қаз бұрығына теділініне. Бүгінгі рабытылса жағылтатынан тұйынша 1 миллион 205 тұйынша бұл анынан тұрар тағағыз тейіне. Бүгінгі күннен 1 миллион 5 тұйынша тиелинне 1900 агыс тыгынчата мисидер тедден турар. Турар бу бүгүнкү күнгө бетер эттекке тиелэхне 15 бирген мисидер тиеяхне 1900 бирген. Бу билген этилден актылыбытын курдук. Быйылгы жыл навигацияга биге улакан ыракаттардак болон турар. Бу өрүспит сүрүн өрүспиттер болок бити магистраль бит артерия бит лена бит күскө уута түйөн. Бу атыржакайсын агыс күнүктөн сагалан, бу Хүрбекке атыржакайын Хүрбекке күнүгөрдылы биге тох суудналар сыжалларга качактагын билдирилген турар. Олда болар билген суудналар сыжаллар булыяны рүхүнөн только тохтура. Ситетемметтер. Отутча бирген, чөрдөнчө бирген тенин жаллар. Отон тагы котугул устарга терди булганы да кайдагай, коту сытар устар өрүстөр өрүстөргө булганы кайда. Бу коту артистическая навигация деген аттыбы. Бу сылаксын бир правительство, бу артистическая навигация улухан болгон турар. Быйылгы булан 312 тыгынча 1905 тыгынчата билген тейлинне мисетер 205 тыгынчата тиен турар. Улахан манна бияка билген ыракаттарда акчета дир боллакка бу котугу өрүс өрүстөргө яны өрүс болар. Яны өрүскө бияка бу атыр жакайын агыс күнүттөн эмие суудналар сылжаларга качыктагын кирен турар. Бу өлөн өрүстөн уратыта деген яны өрүс горный өрүс болан. Ага, устар болан кене түргөнүк түгөр, онна билген онно суудналар сылжаларга суах. Былырын эмие бу маннык балыгыняте. Эмие бу август бу атыр жакайыттан бири курдук бу балагынын 11-гер дылы суудналар турбуттара. Ол кынан баран быйыл кыхыңы тагыга беге бу Нижнеянскайттан тыс ток бар объемнары барытын нехилектерге лыкерден турабыт. Олен быйылгы жылга балыгыня бут былырын тагар ордук якынада. Токтора обеспеченностьтера. Отон сорус өрүстөргө уу кире деген эрел сана бар. Отон уу билдибет өлтөтүгөр баланы мутагагы терден бүтөрөк кыктакпыттыр. Ата бу яны өрүстөн ураты өрүстөргө тердебит. Ген булан акпыт. Онтон бу яны өрүс биякка улук түскө токка турар. Ол кынан баран бу тердилдеп атакта баллактарына тагастар. Бу киндер кыгынгы сол агыллатына масынанын теллектери. Минимальный объемнар барды тиген алырлар. Син эреде каян бу бастан туран аска таң аска улукка жайка туттула бастыгы товар сыынатыгар жайеду. Бу биге Лена Рүспүт бүгүн эре уута түхөн деген болбатак 2 тыгынча 13 сылдан сагалан бияка бу суднолор сылжаларга качыктагын кирбите.
Bu bilirin ere arı üçüge yete. Olihin ballağına bihege hürün tel-teller bit. Bu Yakutska predpринимательlere de bollunlar. Kotugul uska barar as üel de bollun. Bilgin barta Timir Solunan gale turar. Bihe kanyajın beste anı. Timir Holga köhen olur bud. Bu Timir Holunan kalan bu Yakutskaytan bilgin odgurskalınan barallar. Olihin içe köspiter atta olun ulaqan jayi hoq buluqtağ. Отчетка бу Темир суул алдыра бастакка келбите. Келбите бияка олох улахан токтак быйыл РЖД тарибыгар киремет бу урут ускуттан агалар объёмут хынатын теңе. Билген нижний бастягынын ЖДКлери. Онна сыра телте ол ускуттан агаларгар сразу элбек тугу уран берер объёмда. Эмне боллагана бу Якутскай кооратар, токтор сезонный ред токторун кайылдылар. Онна курулууга ничине агалалар алдылар. Отон бу навигация кыйын тердилди ве тактагас кыңыс улуна тердилди. Кыңыс улуна тердилдилер. Итинне төлбөк тагас тердилди кудуг эветер төө калыр кыңыс улду. Сылаксын бияка зимник бутулатан хетте хүстен хетте хүшчө катынча тонна. Тердилдилер. Улакан объем от того янага болар. Янага бу Нижнеянскай ке бихе каче Берхаянскай улуска уголь. Онна то онна ток бар нигелинен эрби бихе ка улаканын ардыра кыгыны холлактар дияканада. Ол бу билеген бихеге боллагана өрүһүнөн докторга жебет өрүс устугар турар нигелектерге 10 тон бала кыгынын балагына 10 тон киебит. Ол Сеф Абгалина Афанасьевна Касянинин мактанавын бирине салгыбыт. Сирин орон сөйүгө эби халыгы белемнени келиңи сылдырга болгомтого ылан үйлө камнас биллет этимирде билин кайсы болор үйүлөрүн комбиялар беги горны дауста белек бит салгыр. Горный лугар малтанытын ураты барын эхлектерге ыгы сирин оңору үлете бұланнақты кытылар. Быйылғы сылғы 911 гасерге күйоқ масса 5-10 өрсылақ от ұғылыналар. Маныхан ардас күйоқ массаға бұлан 200 тонна, 10 тон 116 та номно бәлемнемет. Бұл қырмы производство программанын сир оңығылар ғылайы, күре тұтылар, онын ол оборудованияға дейін әме субсидиялар берілдерлер. Быйыл болгон 192 га субсидия бердилер, онун 6.2 километр күрүүгө, онун 13 единица сирин курур техника оборудованияга. Горный улугун бир улахан кайсы балага Игорь Чемезов беген газирге эбие солордор. Билигин күйүнү хомур үлетин үгене. Аспыт сылга субсидия көмөтүнөн урулуунур техника тыгар анал салапаныр малы ылан эбие саас коюкка дири эңемтиетин сүтербекке өр карайыллар кыктанна. Сүрүнөн эбие Суданской көрүңүн олорбут. Тыы кайсы бата министерси бете саас сема тыгылыгыга үбүнөн өйбүл оңорбута төхү күз болбутун белетир. Үнүтө ортоку. Отон сайын агыр Курандан калан сөйдү сидебиме катыр. Анан тетин үйүнү бар. Билин о бүгүнге ал агын чорулууну оңордум. Антан отутчуна халапаны атын билин бартын халапаны огын чор. Халапаны ич. Мун силес оңос токтакмын. Силес тир комбайн албытым. Bu sayın tühede Kur'an günleri yıllar turdallar ünü ortundan sığınalanır. Onun bu anlamı tüyününü somsorgu erillahtır. Adliyana Tastırova, Ivan Slipcov, Gornay, Bercegestek. Bilin reklama Kılgaz Tohtabul, ol kenditten bihigi biri bitiger. Yüye biliyor bu günlerge Aras Kabanlıq, Üle Teren Tunan, Bihigi Ulusta Ustar Belapet Kepsir. Қапсайдыған тұстуға сақа сысыр мұғдұр кейлаға бойын бұғыз Василина Кентеев Степанов бұчығырас төрәбіті сүйіс он сылын көрсі. Анал делегация кеніні күтті үксі себәсті ақсердерінен аяңы тұрында. Уыс алданғы өбігі күті олық көмі сұтаға дейін ұруғы жұттар көрестерін тірейділі. Айылға маллан айбыт қатыңна ақчараңар сақабы сірін бір ұраты керек өстілі. Қарыстанар сергер нәләңе бүгін конкурсқа сүйлбер хүйжет күтті салжар. Былытын ойынскай атынан Саха Кремиске театры 114 айыр жылын арияргі білімненір. Бәлеммет үліға. Үлі кесте өргі ұйықта.
Берени салгыбын. Кагайстоны терени жену оту тутту балыктаан бултаан туристическая базалырын осту. Республика жону уху келинге анамыд 1 гектар сиддерин туага таарылар. Оттон участагыларга дейін бүкінге сүрбекке тыгынчатан тақса сайбылынне сурулунда итинтен ағыс тыгынча сүзбеген биригер дугавар түверісілінне. Манитенга пилотнай барылга 1-4 кирбит түрт сирге суулу ийе оңурууга уотун күйөн тардыгы үле барар. Ол кудук аммага болугур участагыр Нюрбан Туновкатыгар, Меңа Халас Петровкатыгар, онна нам бартыганыгар жон 1 гектардарын быстаран олук сүйөктөрүн багалалар. Үсл аспыт жоннор, үсл ийгер декларация туттарыктар. Ол курдук бие бу сыл түмөгүнөн 306 декларация күйтөнүлөрү бут, олортон бие кайтта декларация кирен турар. Антон опциянын лиңге экономический форум түмөктөрүнүн бие ка кредиттен программа төлөлөйө, ол курдук 2 бирганнак ипотека бар болого, 7 тагынга именно окулиң гектардарга. Психологическая бир сулуспа психологтарын бастыгы республикадагы Сия Жукускайга сагалынык салла БМ министерствитин терайине 2 билет үгөнү жүйрөлүр. Ол кудук сүйрбө сыллаатты республика бастан психологическая сулуспа 10 сылынан анал кийин терилип биттири. Билген сеттүүстөн такса уюлга үрэктеги аксалак түгөнгө жоңго көмөлөлөр үз күннөк терайинге уюлган үйрөтүүчүлөр өр сылларга бул салага үлөлөр специалисттер лекцияларын истектери мастер-класстарга сыжыктырым. Бу сиэ бастыгынын тәрбиебит. Бүгүн күнгө 15 район координатору келен үйрөнөктөр, аны опса атуттан такса кытачы бар болого. Бу психологическая спасательная служба сүрүн сыйлы ден быгылаңыт веспит жоңго тутатына профессиональный психологический көмөк орудиян болор. Берени салгыбын үйөһө бүлүгө бу күндөргө арас кабаанак үлө терээн тегиген быспат бутуунан биги улуста бири делеакпит Василина Федотова белемнебит материалын көрүң. Дорабаларын бүгүн капсайдыган тустууга сахасысыр муутур кыйлага боюн бөгөз Василина Кентеви Степанов бучугурас төрөбүтү сүй сон сылын көрсө анал делегация кинни кытта ыксы сибести аксирдеринен аянга турунда ол курдук делегация кини олорун аспыт балаганыгар уотта сиригаттанбыт боксуу деналаагар тие барасырытта бу сыры өссө бир сорууга кыйы сетти 15 сылын көрсө үс кохун бырыегең урутугунан кепсетии болла. Бир балагайда болгона туох. Келер сылга кыйы 15 жыл себестен үч колун кайдак тугунан генератор буттырын санаттан күрәк тирендерге. Маны теңе үеһе билүлер кыйыну хансыбыт бир кен туттар кихбетинен Сталинград кыргызын кыттылага боюн бейет бөтүр тобурокап болар. Бу күндөргө кини түйө атыгар сүгүрүен төрөбү дойтутугар намга үгес бул бу тобурокап көбүс күхүнө 60 түгүлүн ыдылына. Манна барыта 13 улустан кийин кораттан келен сүй сүрөбескихи бетин кохонун жан сергиститигер таарда. Тон бөтүн Николаевс ты учиталым ростой олугунан алар бута. Аны кени мен көңүл санабын тутан олукпун олорун келдим деген. Бу көнсөлүктөн бар эгер этен турур. Улус катында терехин тигин быспат олкурду бу күндөргө. Үйрө хайгатын лехеттерин кең ыңырлак мүнья болууга. Манна 5 балага карагысан педагогтар бир келимек экзамен түмүктөрүн ыртыгактара. Онун ого үйрөккө киритин тугунан билсиактара. Маны теңе үйрөктөгүн ден национальный проект тула жүлдөктөрө. Онтон спорт сонугар кирде кани деле бүтөхек күнүгөр өрөбүлгө чепчек атлетикага Сахар Республикатынын Илдарханын клубагар сүймер дир түхүмөк болууга. Бу курдук үэхэ бүлүгө улак жахак үлө хамна сагыллар. Бутугунан билгиндери турокпут. Саха Сюрига Сардана Трофимова Чепчик Атлетика Федерациялырын Нуруттер Кырдыларынағы ассоциациятын көңгүлін ұлла, онын Нуруттер Кырдыларынағы көріктейлерге кыттар кыртанны. Бутуынан Россия Чепчик Атлетика Федерацията эйтіннері санатар бұлықы бүйіндіне дойдывыт федерацията манны көріктейлерге кыттары бобуллуыты, онын Сардана Бразилияға болбыт олимпиадағы төхеме путевкалаған ехін көріктес бетеға. Жоропчен ээлегер бүйөлөгө тупсаранын курууга сылын аксын улахан болгомту уурулан үлө барар. Бу күндөргө бүйөлөк бир улахан түөлбетер олоктоктор күйстеринен тупсагай көз түйлөак сквер арылынна беги чоропчета устар бөлөкпүт салгыр.
Чурапсы селенетин бир эдерелері улахан молодежный төлбетігер 500 чеке керінге кей олырор. Нехилекке сылын ақсын тостер кердаларға рытылар комплексын күріқті еге дағыны, нехилек опсай олағырдағыны олықтоқтор бер көхтеқті күтталар. Ол күрдік төлбелері тупсарының оруға нехилек бағылғын ғранығар күттан кыйылағынан тақсыбыттарын түмігер бұ бертеяқы көстілі асквер күн сирін көрді. Ол грамматығар сылағыны призовой фонда бұтын бе ғынтығынчына бәмет Эби юбилейный орамут бу тон үлөбүт түмүгө бүгүнгү открытия көстөр булады. Кеүрөгө ден проект автордорунан бу төрбөгө сүйрөн көтөн лаппут Огожон Чүрпстө гимназия үрнөчүлөрү болуллар. Жигинен бас тыкы проектке ала хатын эте якнада. Биги Бәбіт ұлыс бұдығар, тос бұдығар тапталы күрдір әрі түрек формалақ сүйерон ұрық бұтын бағар бұп бұдағаны квадратны болы. Ол да болар нәші көріңнәқ, бе әстіні бұт аққай. Отто нежері төлбәтігер опсай жәлер тәргәлергер сыңненар сірі сүйрен көтен тұрорсы бұт, үлені тихағар тердіспі төлбә салайчытының өркемлер көлелі әбіт Клавдия Харитонова атын төлбә кейін плашат көргер инәділер. Екіденше оны асылақы бұ чүріпчі нәхілегі муниципалі тәрлі жағалдата формирование комфортны городской среды ден бұ программа күтті бұта, федеральный программа олынтон үп асыламыд, олынтон олықтоқ нәхілег бюджеттен ухача көрілген бұл нежелі түйелбетігер дұғыровай территорияны обустройства дон оңғылдан тұрар. Бұл күрдік нехелек анал программаларын тағынан Арас Республикадағы дағыны федеральныйды программаларға күттен нехелек Джон Олрор Сыңненар Соловетін тұпсарыға әме үгі сүлі ұйтылған чүріпті селенете күнтен күн тұпсар сайдар. Айтелина Семенова, Анна Семенова, Сахатил Венете, Чүріпті. Бұлытын ұйынсқа атынан Саха Академиске театры 114-ді сайыра жылынар ерге білімненер. Бүгін айыр соруқтар, саңа тұрурула спектакллар туынан артыстар сайынғы сыңялыңдарын кәндеттен жүлестілер. Театр бұйылғы айыра жылын бұланырын туынан Екатерина Мосова көпсейін. Сырдаңы, қасырдаңы, қайық атақыны. Үрүй Сергех, Мелджи Бехелей, Айсен Лугиновка сайынғы сыңяланға бүтен. Аны айыр үлі ұмсылғана тұрмыныр. Ол әрі опыска да кәнігер әдер артыз бір күн үрі әбөтім. Өттік лоға, көрдөң лоға кейнеға ұғылыннам, телесериалғы ойнатым. Оның талана өстө шошылын саната барта цыынам ақтылғанақ көрәтчілер. Күлліқпіні көрәтчі күлер, ұтатықпіні тенгі ұтыр, қомайдықпіні қомайор, күрдіқпіні күрер. Ол сыынаға болламен тағысты Лақпына көрөтчү миген өйдөйтөгөнө көрөтчүнү күтті бир сетин боллақпына мен бәйім күнаттына оңды ханы бұл. Көрөтчүлүн көрсігі театр істығынам. Кылғыста кәмге тейдіқтірінем артыстар тұтақсия түйен. Опыска кәнне бастығы түмсі өрүйді күнді күтілеғ. Спектакльдер, спектакль, гастрол, гастрол. Мұның ритмге жәңгім ұла әмес қодоқта алағын. Бір әп болар әненарға. Сақы театра сылақсын 5-6 премьераны көрәтчігі тағарыр үгісті әқ. Николай Неустроев, Тимофей Сметанин, Иван Гоголев, Белес Астырнан бұйыл спектакллары тұрымнулар. Алампа драмаларын сүргітер, қоты серологын жағын көрдірір бағылақтар. Қотығы құрия атчылар айымыларын бәйбіттік. Кейнер бітін, онна Норвегия, Швеция, Финляндия, Дания, күрдік дөйділер, ұрыятчыларын көріқ бітін мағары бұд. Алтынны ұйға артыстар националі театрдар бүдін әрсиетағы бастығы фестивалларғар Чешния республикатығар барары оқ күрдік оңыстолылар. Аны тұран төрдіс көліне шеп кенестер өйрақтыры сағылыннам. Онна оттон ұмнулуват гастроллар айыр аяннар. Әлбәқ қақылы үшігей айымнені бағыр ауды бұл кәдір сезонға. Арол әлбәқ, оңы қанан. Ой, жүкір әтші біт, бейгіне сөк күске таппен бағыр ауын. Бәлем біт, біліға, біліп кесті өргойықта. Оның бұл субататтан сағылан Саха театрын цинатын бұйға өркөті қолдар. Бір бастығынан тетей біт спектакл көсті оған. Онтон алтынны төрдіс күнігер, сүйіс оң төрдіс айыр жыл арылдан театр тұнағылығы үтіуіға сердеген. Екатерина Омосова, Григорий Николаев, Чекускай. Россия культура министерствітін ігінен бұйылғыттан театр департаментіна бар болуға. Бұ департамент дойдуға театрдар үлелерін сүрінділіға. Дойдуға театр сылынан бір бұтылсты бұ әйгеға ұлыған болғымтын ұрар культура националіні бірі екетінен. Театрдары тұпсарыға рөмінірге өп көріллер, үлі ғытылар оның маны салғы сағылық сүрінділік тұстапы ден ігітінлерер дойду культура министері Владимир Мединске. Бүгінгі күнгі Россияға 600 төрден сәтті идеті бі театр үлелер олардың 10 тұға федеральны тағымна. Театрға жон сыджыра кәліңі сылларға төрден бір бірген әлбәті.
Эбиге кута олог көмүс утагайтыны каттаг ахагас күрэхэ уусалданга көгүлэтлер конкуру жиройддар сыллар гаранатлы биги уусалдан аустар белек пицалгыр. Айылга маллан айбыт катыгнаах чараңар сахабы серин бир ураты керек өстүлэх. Карстанар сергер нелэнге бүгін конкурска сүрбер хүйжет кыттасылжар. Кинер икки часы хигер көмүс күйін кэрэ жүхінін қохуян көрдірюхтарэ. Кыттаачылары детейбит онна бағат түнэн сөбілэн жарықтынар жан ден ара-аран жүрлүлэр. Ол күрді үйіт маған қытыңдар көміс лабаларынан далбаты тұрар көстілерін, ойылыр жүхіндер іскусты пейзажден бір ұсты көрінген ұрхойдағын мәселенен жылы болбадақ. Айылға состоянысын қабық бұтынады. Түйін болдана күнім ұлар етұрар болан арай, конечно, ұрхаттарда құлдық. Оты бүгін ажақай көмет тұран бердеді, олейін чөйбай. Бағуды дағылас, ұрхойдырғын, оларын ұрхойдырғы шөйш. Күрджікті қаллаң тұруға анабыз күрдің. Ұрхүйчуттарға сөпті ауслығы бен олар айар тұтарқығы арияр. Бұл сарудағы тағынан күттачылар жеғаулелерін бұстап көте тұрды. Мұнна ұлғызға геройда сылларын чәрекшетінен ұлғы геройдар ұлықтырын жүйі, портрет, өбігі тұтты бұтмаларғыр натюрмортың ұран ағыл бұттар. Герой тұрда ғанна, бұл натюрморт Ойылыр жүхіндер үскусылана сайынлары өйәхін кең арғанға тарғаты күрдік сүрін сұллақ күрәғі. Үхі сасыз қолтын хинен үләлер күстік изо студиясылай ачыда сарғыланы рожына толқұйдан олыққа келдерді. Ұрғыды олар өн істін, олар өн жәкіздік. Оны маны бартын ғын оларын нар, оны маны ғандығын. Оны қайдар оны терейбік кейген білі бейді өйді ғана алақсырдық. Оны тұрын Николай әміне әппіте, оны терейбік бітті ойы. Оны жәмін үйлі қабан ұлым олақ күсті әқті. Конкурсу тәңе ұлыстан түрікті құдығыниктер бұстап қалыра, үхі сасыз қолы өрінәшілерін абстрактны үрхойға мастер кластыра ұтылан тұстағы күн олыс үнтірхенедік аста. Ольга Шапилева, Петр Арганов, Саха телевидениеде Усалдан. Владимир Путин дойду культуратын онна искусствотын сайдыгдар улахан кылатын онна өр сыллах тахарыла хүлетенеген Арктиката культура онна искусство сударсына институтын живопис онна графика кафедратын дацына Михаил Гаврилович Старостинга Россия түйлі құдығынюга аты ингер аттуынан ұяққа или баттады. Ошыратта құраты сәрейді қарақтақ кеймәстіуіне ұрас лиске түхер. Құдығынюк бұл жарой кебағастик құтығы кейден аттыр. Оттан бұл қатыламат ұраты образ құдығынюк Михаил Старостинға қантан көтен түспітей. Бұғар ашкенеге тегерді бәшті. Материалная культура чүкче еден. Дөң ариен көрбетім арай тұран таңаштыр аптыр өшуге. Хүйе өлелер бәр ол құтығы жоннар кейден бардылар. Концепция өңірі қанада біттемін ол құтығы кейінен әр. Қартынаттан қартынаға көрі әжамынды ұрғыдығын. Маныға бұл қотығы кейі оны кенеға майгілінің сүйіхінен жонжарыға, олығы жаға оғы сас қарағар қатанан қалбыт әбіт. Келін қарақ қатан қалбытын Михаил қарттығынаға түйерер ұра санаты туылан құдығынюк үйдетін бағылыр. Күрәдің біттен тайын батығын ражан, кені маның чүгас көйелдерге балықтыр. Бір іделіқтірі Михаил Старостин тұспа бочарын саға ойылыр жүйінір искусствотығар ұраты сүйрәні келлер бітін бары керей тәбелетілілер. Современный искусствоны бағала бұқы. Бәті тұғынан стиллах. Мансерге таланнақ кейі Артикатағы институт студионларын ұстық оларын ұмсығытулағы едіға ұхуяр. Тапсыға кейін кейіні оғылары бартын айдыр. Саха сирин искусствотыгар ураты сүйрәні келлер бит Михаил Старостин 6-10 сағын үлі өйігер көрістем. Инникетін да саңа сонын айымнилары толқуйдан қартығына музейдерін байыты. Оттон қотығы жонын керақсы әтчі сылтан сыл әбілле тұрдағам. Иван Яковлев, Василий Накинтев, Семен Семенов, Саха телевидениета, Джокускай. Бегі бүгінгі сонымы тетендік, әтенге болуын көрсе қадерім.